Work from home sangat tepat untuk kondisi cuaca hujan deras seperti ini. Hai Sobat Sinergiku, dengan saya Rini, Sinergiku. Hujan deras dengan cuaca ekstrim serta pandemi virus corona benar-benar membutuhkan stamina tubuh yang kuat, di mana dalam kondisi seperti ini kita akan mudah terserang batuk, pilek, flu, demam. Nah, sekarang kita dengarkan apa rahasia atau kiat sehat dari Ibu Nira dalam menjaga kesehatan keluarganya yang sering terserang batuk, pilek. Namun jangan lupa subscribe, like, dan share komen kalian ya, agar ini terus bersemangat membagikan video-video menarik lainnya. Salam sinergiku. Baik, Pak Kiki, apa kabar? Ya, Pak Kiki, saya mau sharing kehebatan plus sinergi dan kolostrum, Pak Kiki. Nah, jadi anak-anak saya itu, jadi saya punya 3 anak nih ceritanya. Mereka itu rajin banget bolak-balik ke dokter, Pak Kiki. Nah, masalahnya tuh sama, yaitu flu, batuk, pilek, radang tenggorokan, demam, udah bolak-balik di situ aja, gitu ya. Nah, kebetulan memang saya kan punya fasilitas satu asuransi, ya bolak-balik aja gesek-gesek gitu ya. Tapi lama-lama saya mikir nih, ini kok kayak begini terus gitu ya, ini apa yang salah gitu. Nah, kebetulan saya kenal dengan sinergi ya, saya join sinergi, saya pelajari, dan ternyata katanya kolostrum ini adalah nutrisi yang baik, nutrisi yang sangat bagus karena sifatnya antivirus. Nah, jadi akhirnya saya cobalah kepada anak-anak saya yang bolak-balik sakit batuk pilek ini gitu. Nah, ternyata ya Pak Kiki, itu memang benar-benar bagus deh. Jadi kalau anak-anak saya sudah mulai batuk pilek atau ingusan, itu saya langsung kasih aja 3 kapsul kali 3, itu dalam 1 hari itu besoknya udah jauh lebih baik. Udah mendingan gitu ya, udah berkurang banget. Nah, lalu pernah juga pengalaman anak saya itu demam tinggi sampai 39,8 nih yang bontot gitu ya. Nah, saya cobalah dengan berkonsultasi dengan dokter, akhirnya saya berikan waktu itu 5 kali 2 gitu ya, 5 kapsul gitu ya kali 2. Dan alhamdulillah Pak Kiki, paginya minum 5 ya dicampur air, dan malamnya dan sorenya minum 5, itu malamnya itu sudah dingin Pak Kiki, sudah keringetan gitu ya. Wow, luar biasa, Bu Nira. Iya, luar biasa. Dan kebetulan anak saya yang pertama tuh juga ada riwayat asma ya Pak ya, karena beliau tidak ASI ya, anak saya yang pertama ini. Ini juga 3 tahun terakhir asmanya tidak pernah kumat. Maksudnya tuh batuk-batuk agak sesak dikit, minum kolostrum itu 5 kali 3, itu besoknya tuh seseknya udah langsung berkurang. Jadi keluarga kami ini cinta banget Pak Kiki sama kolostrum dan klorofil ya, untuk menjaga kesehatan. Jadinya di rumah itu alhamdulillah sudah tidak ada lagi stok obat-obatan kimia. Begitu Pak Kiki. Iya, luar biasa Bu Nira ya. Jadi Bu Nira salah satu member Senoprof yang telah membuktikan bahwa produk-produk sinergi itu luar biasa. Itu baru kolostrum ya. Memang saya juga sendiri sudah 3 tahun ini tidak menggunakan produk-produk kimia lainnya. Baik, silakan nih.